Okey kak barih behu tuai rumah mayuh nya. Oh lawa ni ngulam kah? Asai kau mayu.